Maimbau. Iyo, Jo. Tapi sungguahpun nan diimbau, sambah kapado sagalo niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai dalam urang kampuang. Iyo. Taruih kapado urang sumando 104 urang, pemuda samo sakali. Iyo. Pokoknyo lai kini di ambo, Diang. Iyo. Bahwa batia pambali sudah tempo di awal tadi, nan mangundang di Tuhan. Iyo. Sakai kini, untuak pamanaruihan nan di ambo tadi, Diang. Bagaimana tu? Sampai, Jo. Lah. Baupo dek Jo tadi, dek tadi ambo baundiang jo Fuad. Iyo. Kini dek Jo tabik, eh. Iyo. Di ambo kini bitu jo, di ma tarabik e barang tapek temo suko jo. Sampai, Dik? Sampai. Alhamdulillah, mandanga parundiangan yang ka tangah, tanang ati dalam ati, sajuak dalam pilih tu. Iyo. Cuma dari kini disabuik bahwa batia pambali sudah. Iyo. Tempo di awal tadi, aku matinjau ka dalam tinggi, taruih ka sinan tambah. Iyo. Sahinggo ka bateh kito sahinggo tinggi. Iyo. Baru tu kini sia masak bana tabik aku amir pikiran tumbuah. Iyo. Karena jadi jadi niniak mamak. Iyo. Dari sumbayang baru waktu makan bakutiko takah, lah tibo hai kutiko pambayia dari niniak mamak. Iyo. Alah ka pambayia di ambo, kok disabuik tantang alek dalam rumah tanggo dia. Iyo. Tigo macam nan tajadi. Iyo. Nan partamo, nak ketek ka turun dia. Iyo. Tantu urang dukun kito cari. Iyo. Nan kaduo, nak bujang ka Sungai Rasu. Mantari kito japuik. Iyo. Baru pun kini, takah tantang nan duo dak ado tasuo. Iyo. Banyak nan tasuo, nak gadih lah agak gadang. Iyo. Sakiro baumua 17, ibarat kacang lah baumua 17, lah patuik diagiah bajunjuangan. Iyo. Tu manjadi junjuangan barek, baban barek saguluang batu. Iyo. Barek raso nak tapikua, ringan raso nak tajinjiang. Iyo. Tibo nan dipintak kapado niniak dangan mamak, alim jo ulama, sarato cadiak jo pandai. Iyo. Basampai imbauan nan lamah bampang, sehat nan andai. Iyo. Kandak buliah beta balagu, sakian mano dulu. Sampai, Jo. Alah. Baupo parundiang Jo nan ka tangah. Kok bunyi lah sudah ambo danga, indak dapek dianjak lai, sinan juo ka tibo, Jo. Iyo. Akan tatapi, jikok di badan diri ambo, Jo, kok mamancuang indak sakali putuih, kok marauik indak sakali abih, kok mamangku indak sakali kameh. Iyo. Dek karano ambo ado baduo batigo pulo. Tantu bajalan ndak baiyo, bakato ndak mamolah. Iyo. Samantaro ambo baiyo, istirahat datang ka Jo, manunggu Jo santa. Sampai, Dik? Sampai. Baru pun ado cuti, mancuang ndak sakali putuih, marauik ndak sakali abih, mamangku ndak pulo sakali kameh. Iyo. Karano baduo batigo pulo tantu bajalan baiyo, bakato mamolah. Iyo. Amak samantaro cuti baiyo, baiyo, datang istirahat ka ambo, manunggu ambo samantaro ka iyo turun, Dik. Iyo. Baru pun ambo tangah itu, dia iyolah lah manuruik pasan biaso tu mah, Dik. Lamak makan dek basamo, lamak kato dek baiyo, iyo rancak kato dek baiyo. Baiyo malah harus manunggu ambo. Ba, iyo ambo pian, Jo. Salah. Nah, kini bitu, Jo, ah. Iyo. Baupo dek tadi ambo bajanji, Iyo. kini ambo mandapek. A guno bajanji, andak mancari bulek nan sagolek, kok picak nan salayang. Iyo. Baupo, lah ditariak kato jo mupakaik, lah dielo jo parundiang. Kok ketek dilawan baso araik, kok gadang dilawan jo mupakaik, lah bulek aia ka pambuluah. Iyo. Bulek lah buliah digolekan, picak lah buliah dilayangan. Rupo tantang kandak Jo tadi, iyo ado bantuak, eh. Iyo. Arati bana ado gadih nan alah agak gadang. Iyo. Baibaraik kacang tujuah alai daun, alah patuik bajunjuangan. Iyo. Jadi, andak maampaan sayok, manggantuang pauah nan lamah ka nagari. Iyo. Ah, kan iyo baitu. Bana. Baupo dek kami, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, tantang karandak tu. Bapak Bayi. Kian mano? Sampai. Bahagia kandak kami. Bahagia. Alhamdulillah, dek karano